Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue dans l'émission Brève Rencontre sur Kanal Austral Télévision et sur Piment TV. On a le plaisir d'avoir avec nous dans cette émission-là aujourd'hui Monsieur Pozé, Monsieur Michel Pozé. Bonjour, Monsieur Pozé. Bonjour. Hein, ou lé bien ? Ah, i fé avèk. I fé avèk. La santé, sa va, i vien, mé i fé avèk kan mèm. Ouais, a laz la fine arivé, sa, zordi lé bon, domin pa bon, apré-domin lé konmsa. Ouais. Monsieur Pozé, ou abit la Montagne. Shemin Shemin Moulin Kader. Shemin Moulin Kader. Ouais. Hein, Moulin Kader. Mi koné bien la-o, ma fine alé avèk Ti Marc la-o, ah bon ? Garson, la-o, mèm son studio la-o. Ouais. D'ayèr, Ti Marc lé la osi, talèr, ou alé in ti kou. Ouais. Hein, ou lé shantèr dopi lontan, ou non ? Ben, pa vréman dopi lontan. Anfin, moin té i shant lontan. Hein. Mi shant romans, ninport koi. Hein. Mi antann in romans, mi shant, mi èm. Ben, demoun i fé shant amoin, i èm fé antann amoin shanté. Hein. Mé kan mèm, mi koné pa tout la mèm, mé anvoy ali, moin. Anvoy ali. Mi di sak mi koné, mé kan mèm, ma mélanz in not parol, i va pa avèk. Hein. Mé lé bon mèm, ah bon, mi èm shanté. Hein, hein, ben, mé lé bon. Ben apré, si la fin, moin la komans konpoz in ti par moin mèm. Hein, hein. Ben, apré, mi di marmay, ben, si, rogard si i gingn fé in afèr avèk. Parske avèk zot, tout moun dan la fami, tout bann garson, ouais, tout bann la, ouais, i shant, fé la mizik, tout, ouais, zot, hein. De tout fason, Monsieur Pozé, nou nora lokazion talèr revenir in ti pé dési, hein, mé pou linstan la, hein, ou koné, o dépar, kan nou komans konmsa, nou koz in ti pé sur lézot avan, apré nou koz in ti pé sur ou. É pou koz in ti pé sur lézot la, hein, ma di konmsa, shoizi dé zartis a La Rényon k'ou èm bien, hein. Ou la di amoin, le promié, ou té vé Michou. Michou. Hein, akoz Michou ? Ben, parske sé pa... Li abit koté ou, di amoin ? Parske li abit koté moin. Lé gayar konmsa, lot ki abit koté ou, ben ouais. Épi Michou osi, sa. Ben, konbien zané i shant, hein ? Ouais, ouais, ouais. Michou la shanté, té ankor marmay, ti marmay, li la shanté. Hein, hein. Ben, dopi lontan, mi èm son bann romans, hein. Hein, hein. Ouais. Bann romans, sé kèl ti romans ou té vé fé ékout anou la ? Ah ben la, sé Kas Koko. Kas Koko. Hein, Kas Koko boi dolo. Hein ? Lé bon, nou gard sa tout de suit alor. Hein ? Alé, Michou avèk le morso Kas Koko. Kisa grinp anlèr laba pou kas koko la ? Li lé tro o, mi gingn pa, mé mi èm tro sa. Zordi in pé néglizé akoz na tro boison. Mé kréol va rotrouvé vré gou La Rényon. Kas koko boi dolo. Dolo koko bien glasé. Kas koko boi dolo. Sirtou kan bien fatigé. Kas koko boi dolo. Dolo koko bien glasé. Kas koko boi dolo. Sirtou kan bien fatigé. Kan mi pas koté Sin-Pol, mi bord mon loto. Sa in zafèr mi rafol, in bon lo koko. Na sat i préfèr lalkol, va mèt azot KO. Mé nou, nout drog, nout pétrol, sé nout lo koko. Kas koko boi dolo. Dolo koko bien glasé. Kas koko boi dolo. Sirtou kan bien fatigé. Kas koko boi dolo. Dolo koko bien glasé. Kas koko boi dolo. Sirtou kan bien fatigé. Kas koko boi dolo. Dolo koko bien glasé. Kas koko boi dolo. Sirtou kan bien fatigé. Kas koko boi dolo. Dolo koko bien glasé. Kas koko boi dolo. Sirtou kan bien fatigé. Kisa grinp anlèr laba pou kas koko la ? Li lé tro o, mi gingn pa, mé mi èm tro sa. Na sat i préfèr lalkol, va mèt azot KO. Gramoun kom marmay lékol, vo mié dolo koko. Kas koko boi dolo. Dolo koko bien dolo. Dolo koko bien glasé. Kas koko boir dolo. Sirtou kan bien fatigé. Kas koko boir dolo. Kas koko boir dolo. Alé, alé, Michou. Alé, alé, alé. Boir dolo, Michou. Alé, alé. Alé, alé. Kas koko boir dolo. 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 Michou, Kas koko. Bon morso sa, in. Ah ouais. Mé Michou la pa rienk in bon morso konmsa, ah non, mé tout, dan li, tout la sienn, tout lé bon. Lé bon, tout lé bon. La poin pou zété dan tout son bann morso, tout lé bon, in. Ouais. É dan tan lontan, mi rapèl, Michou lavé ankor bann, pa bann CD, bann galèt, bann disk an vinil la. Ouais. Bin, ouais, ouais, lontan, lontan, lontan. Ou la koné sa lontan ou non ? Ah ouais. In ? Ah ouais, ouais. 45 tours, 33 tours, 78 tours. Sa, lé bann vié lontan, sa la. Ouais. 78. É kèl pèrsone ankor i shant a La Rényon, ou koné bien, k'ou èmré fé ékout anou ankor la ? Bin, mi koné bokou, moin. Mé sinpleman, la, lo non, i ariv, i vien pa. Lé normal, mi konpran aou. Bin, in, in ot morso. Ou la di amoin talèr, mi la di aou, konm ou la di amoin talèr, kan ou la arivé talèr laba, ouais. Gaby Laï-Kune. Gaby Laï-Kune, ouais. Gaby Laï-Kune. Ouais. Ah, li osi, parèy, in vié de la vièy, li, in. Ah ouais, isi, lé bon, son bon afèr, lé bon, li, ouais. Ah, dé troi morso la, ke li la, néna in pé, son bann morso, solman la, i fo suiv, in. Ah ouais, ouais. Son bann parol, son bann tèks, ah la la la. Gaby Laï-Kune osi, mésyé Gaby Laï-Kune, eskiz amoin, mésyé Gaby, si ou ékout amoin, in, mésyé Gaby Laï-Kune. Ah, isi, la parti lontan an Frans pou la rotourné. Ouais, voilà, épi kan la rotourné, la rokomans shanté isi. É mintnan, li lé aktif, in. Ah bon ? Ah, li shant ankor in pé partou, in. É lo morso ou vé fé ékout anou de mésyé Gaby Laï-Kune, sé Di pa zamé. Ouais. I di pa mèm alor ? Non, mé i dira pa. I dira pa. Nou ékout sa. Apré nou vien koz in ti pé, nou dé. Ouais. Sé bon ? Dakor. Alé, Gaby Laï-Kune avèk lo morso Di pa zamé. Ouais. Gèt déor koman i fé noir, zot momon la pankor rantré. 6 èr la lontan la fini soné, bann marmay la pankor bégné. Mi sort travay, mi rant lo soir, mi vé dormi, moin lé fatigé. Tout la zourné moin la dormi, o dan la kaz rien la pa fé. Di pa zamé, zamé, in zour va arivé. Kan lo zour va arivé, madam, ou va fé pitié. Ou néna pou kozman, pasians géri la gal. Krash pa anlèr, madam, va rotonm si kout né. Di pa zamé, zamé, in zour va arivé. Kan lo zour va arivé, madam, ou va fé pitié. Ou néna pou kozman, pasians géri la gal. Krash pa anlèr, madam, va rotonm si kout né. zamé, zamé, in zour va arivé. Kan lo zour va arivé, madam, ou va fé pitié. Ou néna bon kozman, pasians géri la gal. Krash pa anlèr, madam, va rotonm si out né. Di pa zamé, zamé, in zour va arivé. Kan lo zour va arivé, madam, ou va fé pitié. Mésyé Gaby Laï-Kune, ah la la, konbien morso li la ékri konmsa ? Ah oui. In bonpé, hein. Ah, bonpé. Alé isi, konm Michou, talèr, son bann promié morso la sort an vinil, li, hein. Bin, é ou la koni tout sèt périod-la ? Bin ouais, moin la koni. Parske Gaby mèm, li koné pa moin, li, mé moin, mi koné ali. Parske li néna, sa sé, li té marié san mèm in kouzin mon madam. Ah, bin, moin, mi koné ali dopi lontan, mé li, li koné pa moin, li. Ah, bin voilà lokazion pou ke mésyé Gaby Laï-Kune laba, kan li rogard, li rogard anou toultan, li, hein. Ouais. Bin, fidèl, li, hein. Bin, li va konèt kisa i lé, mésyé Michel Pozé. Ah, ou vien la Montagne, laba, shemin Kader. Ouais. É talèr la, ti Marc, lot koté laba, garson, di amoin konmsa, ou koné pa Kader, kosa i vé dir ? Mi koné pi, moin, Kader, kosa i vé dir. Kader, sé bann non demoun, mi koné mésyé Kader, mi koné madam Kader, mé Kader, kosa i vé dir, sa ? Ouais, Kader, sé soka. Soka ? Soka. In pié d'boi, na zépine, bonpé la. Na zépine, i grat, i pik la min, i, bann demoun i koné pa soka la, mé soka la, hein, sé lo pié d'boi ki fo pa tonm dési. Si in zour zot i fé parashit. Bin, imazine, parashit la tonm, ou la tonm dési la, ou lé mor. La pran rienk son non la. Hein. Na l'aloès. L'aloès. Ah, bin oui, lé parèy osi, mèm famiy sa, non ? Sa, lo mèm zafèr sa. Ouais, ouais. Solman, lo moun i di shakinn son manièr. Ouais, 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 ouais. Parske lo soka, li na plizièr kalité osi. É kan lavé lizine soka, lizine Kader, lizine moulin Kader, donk té moud lo bann soka, té pou fé koi sa avèk sa ? Bin, sa té moud lo soka, fé de fil. Fé le fil, fé la kord, fé fisèl. Fé le fil avan. Hein. Apré, le fisèl, li la rofé, li la amenn in not landroi, i apèl la kordri. Ah. La, té très le fisèl. Dakor. La té fé la kord pou bèf, pou bato, tout. Ah bon ? Té sèrv sa lontan. Ah ouais, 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 ouais. É aktièlman, la fini, la pi, bin, sa la pi, sa. La pi, mé à Madagascar, i fé touzour, dan le sud de Madagascar, laba, mé sa laba, lé pa soka, sa, soka, hein ? In éspès soka, i plant dan bann gran karo soka. Parske lontan, té plant pa karo soka, ouais, soka, té plant. Té plant lontan, alor ? Bin ouais. Ah bon, mé anfin, li pous osi, li, mé ah, li pous dan la montagn, donn demoun i pas dan lo grin, lo grin, si gard anlèr, ouais, bon, ouais, lo grin, i tonm la. Ah. Li pous, li. Ah. Solman la, li pous pi tro parske la, pi, lé sèk partou, toultan, lé sèk, la, apré la pli, bin la, tout zafèr kan mèm. Sa, sété in ti parantèz, zis pou parl de shemin Couder, hein, shemin lizine soka, hein, la ou abit laba, ou la grandi laba, la montagn, hein. Ouais, ouais. Pa tro loin, sur la tèt la montagn, an o, ou avans in ti pé dovan, ou va dan le fon. Ou va dan le fon, hein, ou va dan le fon. Ou va loto i pas sur la rout littoral. Ou va loto i pas dan le fon, ou koné, hein. Bientôt, ou va mié parske loto sera sur la mèr. Ah bin, nou sera sur la mèr. Hein, bin, pétèt moin, mi ira pa. Hein. Ah. Laz moin fine arivé. Kan la... Mé sa va vit, sa. Sa va vit, sa. Gard amoin, koman tan pou fé in kaz. Défoi, 2 moi fé in kaz. Ouais, ouais. Alor la, konm la rout, sa va vit osi, sa. Parske moin, si moin té ariv laba, bin, mon kaz, moin, bin, pa bezoin sort déor pou alé voir loto. Dan mon kaz, moin la trouv loto. Ah bon ? Ou abit vréman anlèr koté la montagn, ou ? Ouais. Hein ? I fut in tan, la di konmsa, na rienk bann boug néna bonpé larzan, i abit anlèr laba. Ah, nou, bin, nou lété avan. Sa, dopi la, malgré nou, apré rien, nou. Ah. Bin, nou kontinié touzour abité é nou vé pa sort la, nou. Ah. Parske si i rod tir anou osi la, bin, nou nora pou krévé, nou nora pou rant la zol, nou nora pou krévé osi. Ah bon, bin dakor. Alor, OK. Mésyé Michel Pozé, nou va fé in ti parantèz dési la montagn, dési lo soka, sa la, mé i fodré vréman ke nou vien a parl de ou, de Michel Pozé an tan k'artis ou mèm, hein. Ou lé shantèr, mé rienk séga oubien défoi ou shant in ti pé tout zafèr ? Non, in ti pé mélanzé. Sak la pas dan la tèt, parske moin, mi rod pa fé in romans, moin. Ouais. Kan i vien, sa i vien tousèl, bin, mi asèv. Hein, hein. Mé sinon, moin mèm, parske moin, mi koné pa lir, mi koné pa ékrir. Mi sa pa fé in romans. Hein, hein. Koman mi sa va mark ali si in papié ? Tout fason, mi désif in ti pé si pou lir. Mé si pou fé, mi gingn pa, mi koné pa kèl kantité. Ou aprann lo morso par kèr, ou ? Bin, mi aprann a tèt. Mizik, parol, tout i vien an mèm tan, sa. Ouais, ouais, ouais. Fo mi trouv ali an mèm tan. É ou té in ti pé mizisien osi apré ? Non, non. Non, par kont, tout la fami aou lé mizisien. Ouais. Tout bann garson lé mizisien. Ou néna konbien garson konmsa ? Bin, moin, mi koné inn, dé, troi. Moin lavé 11, moin, sèlman inn la parti. Ah, 11 garson, garson é fiy, oubien 11 zanfan ? In fiy. In fiy é 10 garson. Li fé 12 an. 11 garson. Ah, rienk garson konmsa. Rienk garson. Ou la arété, ziska té gingn pa in fiy, ou la arété. Eh, la fiy lé dézièm. Ah bon ? Bin, dakor. Mé konm di banna, Bondié i donn. Pran kan i donn. Kosa ou va fé ? Épi laba, ousa ou abit la, anlèr la montagn, laba, na bon lèr laba, hein. Ouais. É donk, ou, dé morso konmsa, ou la fé pa mal, parske ou la sorti in album an solo, na kèlk tan de sela, hein. Épi, an reggae. An reggae, hein, hein. Épi, in séga osi. In séga osi. Alon fé roulé, ou la pa koni sa ? Oui, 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 moin la koni sa. Ah. É apré, ou la sorti osi dé morso dan dé konpilasion. I apèl sa dé konpilasion de famiy, sétadir ke konm out bann garson, tout i fé la mizik, hein ? Tout la famiy i fé la mizik, hein ? Bin ouais. Dayèr, shé ou, néna lorkès toultan. Néna in kou ma mont laò, koté ou laba, néna lo studio d'anrozistreman a koté, tout moun na lorkès. Donk, kan ou fé in morso, hein, kan ou na lo morso dan la tèt, ou ariv avèk bann garson laba, ou di konmsa, alon fé lo morso la, banna tout suit trouv la mizik, hein ? Bin ouais. Tout suit, in instan. La, mi di azot, rogard, si lé bon, si la mizik i pas avèk, anfin, la, zot, si zot i gingn alé avèk. Ouais, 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 ouais. Ah, moin, mi sava, moin, mé solman si néna in sekous dedan, bin, i fo tiré, i fo, ah, sa i aranz ali. Ah bon ? Parske na défoi, na sekous dan lo romans. Na sekous dedan, alor. La mizik i gingn pa suiv apré. Ah, dakor. Bin, fo aranzé. É bann morso konmsa la, hein, ou kré sa dan la vi de tou lé zour, konmsa. É ou néna in morso i apèl Popol. Sé ki Popol ? Popol la fé konmsa, sa, moin la donn in non konmsa, mé lé pa vré, lo Popol. Lo Popol lé pa vré ? Non, lé pa vré, parske moin la di Popol, mon garson, mé moin la pran, moin la pran garson i apèl Popol. Mé moin la fé sa. Mesdames et messieurs, toute ressemblance à une personne réellement existée ou a existé ne serait que pure coïncidence. Konmsa, i di sa kan néna in moun na pankor égzisté, ki sa égzisté, k'ou la itiliz in non konmsa, ki égzis pa ditou konmsa. Hein, ou koné kosa nou va fé ? Ou la ni avèk in garson aou, hein ? In garson, li, mi koné bien, parske Ti Marc, li lé prof de mizik osi, li. Ouais. Li lé prof de mizik laò la montagn. Li va ni, li va pran in gitar, té la, hein, li va grat in ti morso Popol. Moin, ma pran gitar bas. Ouais. Épi, nou la fé in ti morso. Lé bon ? Ah bin, lé bon. Ok, é nou di tout suit ke Ti Marc, li ansègn la mizik a la montagn laò, é ke sé li ki done la tonalité, mé solman konm out tonalité lété an do, apré la pas an ré, apré nou va fé ali an mi la, parske talèr ou di amoin konmsa ke plis mi vièyi, plis la voi i bès. Ouais. É kan la voi i bès, i fo nou mont. Fo nou mont. Nou fé ali tout suit alor. Bin ouais, alon, nou va alé. Mé bon, nou fé lo ti morso Popol, nou apèl Ti Marc ki vien zoué lo morso. Ouais. Lé bon ? Ouais, lé bon. Ok, alé, à tout de suite. Oh Popol mon garson, ékout sak mi di atoué. Ti souf mal o foi, ton nèr lé malad, ton kèr i palpit, ti gingn la tranblad, ti boir tro lalkol èk sa. Oui Popol mon garson, ékout sak mi di atoué. Ti souf mal o foi, ton nèr lé malad, ton kèr i palpit, ti gingn la tranblad, ti boir tro lalkol èk sa. Toultan moin lé dèrièr toué, i fo arèt boir lalkol. Sa lé pa bon pou toué, mé ti vé pa ékouté. Kan mi di atoué sa, toué néna lèr tro rouspété. Mé kan li va donn atoué, apré té va régrété. Vréman lé pa défandi boir in kou d'sèk parfoi. Mé la pa ranvoy atoué ranpli ton vant avèk sa. Vréman lé pa défandi boir in kou d'sèk parfoi. Mé la pa ranvoy atoué ranpli ton vant avèk sa. Oh Popol mon garson, ékout sak mi di atoué. Ti souf mal o foi, ton nèr lé malad, ton kèr i palpit, ti gingn la tranblad, ti boir tro lalkol èk sa. Oui Popol mon garson, ékout sak mi di atoué. Ti souf mal o foi, ton nèr lé malad, ton kèr i palpit, ti gingn la tranblad, ti boir tro lalkol èk sa. Kan de la fini sou, ti di ti oi bébèt, ti koukou partou, ti tap tap dé kou, ti koné pi rien ditou, ti rod pou ni fou, ah bin a fors ton Popol, toué va rant Sin-Pol. Vréman lé pa défandi boir in kou d'sèk parfoi. Mé la pa ranvoy atoué ranpli ton vant avèk sa. Vréman, lé pa défandi boir in kou d'sèk parfoi, mé la pa ranvoy atoué ranpli ton vant avèk sa. Ouh oh, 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 ouh oh. Alé ankor. Ouh oh, ouh oh, ouh oh, ouh oh. Ankor in foi. Ouh oh, ouh oh, ouh oh, ouh oh. Popol, Popol. Ti Marc fine pran in shomin parti la. Dépa lo gitar la mèm la parti. Bin, fo lo kan, li. Popol. É dé morso konm Popol la, la ou la ékri in bonpé konmsa, non ? Ah bin, in pé, in pé. In pé. In dé. In dé, in. Parske la, moin néna ankor dot, lé pa anrozistré, lé pa ankor, la pa fé sorti. In, oué, oué. Mé lé ékri déza. Lé ékri. Mi koné, lé dan mon tèt, mé pou fé sorti, lé tro sèr. Oué, oué, oué. Pou fé. Mé sinon, azot mèm, kan tout la fami lé réini laba, ou shant bann morso, tout lo moun i koné lo bann morso. Oué, lo moun la-o i koné. Laba, si, oka, avèk tout lo bann garson, avèk ou, kan i pas in dimansh aprémidi laba, kan dimansh i komans aprémidi, kan fine manzé, 1 èr édmi, 2 zèr, komans fé la mizik la, ziska lo soir fé noir, la, i zoué la mizik mèm, non ? Ah bin oué. Na tèlman, tout lo moun i shant. Tout lo moun i shant. Parske si i las la mizik, i tous pa li, bin, i gingn rapid, oui. Lo doi i marsh rapid, li. Ah, lo doi i marsh rapid. Lé bon, alor, konmsa, mésyé Michel Pozé. É ou, dan out vi avan, la, in, ou la fé koi, ou konm travay ? Travay, ébin, travay, moin la travay in pé manèv mason, épi zardinié plis. Oué, oué, oué. É la-o, dopi konbien zané la-o, Bassin Couderc ? Lé né la mèm, Bassin Couderc ? Bassin Couderc, non, non. Shomin Couderc. Moulin Kader. Moulin Kader. Moulin Kader. In, Bassin Couderc, sa, lot koté laba, sa, koté shomin, i mont Saint-François. Oué. I mont Brûlé la-o, la. Bin non, bin, moin lé né la, moin. Ou lé né la ? Moin lé né Moulin Kader, in. Oué, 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 oué. Ah bon, alor, bin, lé bon, OK. Bin, ékout, mèrsi bokou. Ah, in, mèrsi a ou. Fé plézir de resevoir aou konmsa osi zordi. É si ou néna in ti remèrsiman a fèr, ou pé, in ? Bin la, mi koné pa kisa mi remèrsi. Mi remèrsi in pé tout lo moun, alor. Oué, tout bann garson, alor. Sak demoun i koné amoin, tout. Konbien ? 11 garson, di amoin ? 12 o total. Bin, i mank inn astèr. Oué. Parske inn la parti, é i rès 10. 10 garson. Oué. É lé 10, bin, mi remèrsi tout mon garson osi. Oué, in. Oué, dan moin fé in afèr, moin lé kontan. Oué, oué, oué. Épi mi remèrsi lo moun lé kontan amoin osi. Oué, oué. Mèm sak lé pa kontan amoin, mé dépouy ali. Dépouy ali. Ou ni avèk out shofèr osi ? Bin, mon shofèr, mon nevé, sa. Nevé, sa, alor. Non, mon ti zanfan. Ti zanfan, alor. Oué, oué. Ah bon, konbien ? Pétèt ou koné son papa, li koné Missou. In ? Missou, Michel, alor. Michel ? Ali, li apèl Michel, Jean Michel. Ah oui, mi koné, Michou, sa fini shanté avèk nou isi, li. Bin, fini, bin. Mé sa, son garson, sa. Dakor, alor. É konbien ti zanfan konmsa ou néna ? Bin, moin, ah, bin, ti zanfan, moin néna dé, troi, ou doi omoin 17, 16, 17. Ah bon ? Épi, moin néna dé arièr ti zanfan. Dé arièr ti zanfan ? Oué. Ah, sé in gran vi, sa, in ? Ah la la, néna dé shoz a se pasé dan la vi, la, in ? Néna dé morso la ékri. É Ti Marc, kosa i di laba, li ? Néna ankor dé la oublié ? In ? Remèrsiman. In, la, mi remèrsi, mi remèrsi télé, koman ? Kanal Austral. Kanal Austral. Mi remèrsi aou, ou koman, non ? Jean-Claude. Jean-Claude. É ou osi. Néla osi laba. Koman i apèl ? Néla, Néla. Néla. Néla osi. É Richard, lot koté laba. Mi remèrsi Néla é lot mésyé la osi. Oué, lo son, linzénièr son. Mi remèrsi zot tout alor. Lé bon, alor, OK, in, lé bon. OK, bin, si banna la bezoin, in, tout lékip pé pozé pou shanté la, in. Ti Marc néna in niméro téléfone, li gingn di ali. Ti Marc néna in niméro téléfone, ou ? Dan in kou la, la, dan in kou la. Dan in niméro. 06 92 53 67 23. 06 92 53 67 23. 53 67 23. É bon, Richard fine ékri dosou, voilà. Donk, banna va apélé. Oué. Apré, zot lé 10 frèr, lo papa i vien avèk. Sé in lékip, sa ? 11, in lékip football. É bon, mésyé Pozé, mèrsi bien. Mé bon, mèrsi azot. É fé anou plézir ke nou vni in ti kou zordi dan lémisyon Brève Rencontre. Oué. Épi, ou néna in klip, i apèl Le Maître de toutes choses. Sé koi sa, sa ankor, sa, le maître de toutes choses, la, Bondié ? Bin oui. Ah bin oui. Sé in reggae, sa ? Non, lo reggae, sé lé zan i kroi pa Bondié. Ah bon ? Reggae. É sèt-la, slow. Sa, sé in slow. Ouais. Hein, lé bon. Ben, nou mèt ali tout de suite, alor. Ben, lé bon ? On va y aller. Ok, alor. Mèrsi bien. Hein ? Mèrsi a ou. Ben, nou remèrsi Ti Marc osi, la, nou fé in ti tour avèk nou, zoué in morso avèk nou. Ouais. Épi apré, tout bann garson i fé la mizik laba, é san oublié la fiy osi. Ben ouais. Hein ? Lé bon ? Mèrsi, hein. Ok, mésyé Pozé. Nou retrouv. Ouais, nou retrouv. Allez, tout de suite, le clip de Michel Pozé, le maître de toutes choses. Et nous nous retrouvons bien entendu la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Brève Rencontre. Et puis, bien entendu, comme d'habitude, l'émission sera sur canalaustral.tv ou piment.tv, sur Internet, bien entendu. Donc, vous aurez la possibilité d'aller voir et de revoir l'émission. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine. Mi konpran pa, avèk le mond, zot lé zamé kontan sak di pou zot. Kan solèy i sort, zot i demann ousa la pasé la pli. Kan la pli i tonm, zot i rouspèt, zot i demann kan sa va arété. Kan solèy i sort, marmay lès ali sofé. Kan la pli i tonm, marmay lès ali tonbé. Sa i fo touzour marmay in pé tou lé dé. I fo pa rouspèt. Apré sa, sa travay Bondié. Kan solèy i sort, marmay lès ali sofé. Kan la pli i tonm, marmay lès ali tonbé. Sa i fo touzour marmay in pé tou lé dé. I fo pa rouspèt. Apré sa, sa travay Bondié. Laò dan le sièl, li koné bien koué li lé antrin fé. Pa bezoin pèrsone isi-ba pou mont ali travay. Rod pa éséy komann ali, parske zot i gagnra pa. Li koné tout zafèr, sé li mèm le mèt de tout shoz. Laò dan le sièl, li koné bien koué li lé antrin fé. Pa bezoin pèrsone isi-ba pou mont ali travay. Rod pa éséy komann ali, parske zot i gagnra pa. Li koné tout zafèr, sé li mèm le mèt de tout shoz. Laò dan le sièl, li koné bien koué li lé antrin fé. Pa bezoin pèrsone isi-ba pou mont ali travay. Rod pa éséy komann ali, parske zot i gagnra pa. Li koné tout zafèr, sé li mèm le mèt de tout shoz. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.